Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Translate English to Rohingya language ore translate goijjó de onora. Tóile nombor or mazé verb, noun, adjective, adverb. Tóile sairgúa noun ore dase onora dase translate gorí ore ainnóm. Saibar agottú channel o subscribe gorí diba, bell icon dase all gorí diba. Toi hár ekkán ekkán video dase banaile dase onorar hañsé aibó. Tóile uggúa word ore sairgúa sairgúa word ore dase translate goijjí. Tóile cúru gorí. Hoila cúruttu saiyum de 35 or mazé oral adverb, translate or mazé mukór zubani. Tóile 36 nombor or mazé saiyum de wage, noun, verb, translate or mazé week, háfta baade salary de dibare hoó de eriya. Tóile ebar 37 nombor or mazé saiyum de combust, verb, iba translate or mazé furai don, oin dórai don, yáni oin dórai dibare hoó de. Tóile 38 or mazé saiyum de invade, verb, translate or mazé kabza gorón, añár hoó diba eriya. Tóile ebar saiyum de 39, seize, verb, translate or mazé singor on. 40 or mazé saiyum de besiege, verb, translate or mazé ze hono ekkán gorí felon. Tóile 41 or mazé saiyum de siege, verb, translate or mazé giron. Tóile 42 or mazé saiyum de blast, bom fuçon, bom fuça de inore hoó de eriya, iba verb. Tóile 43 or mazé saiyum de neutral, noun, ikká eno uikká eno mazé, translate or mazé. Tóile 44, prostrate, iba verb o noun o, translate or mazé danga fasad gorón. 45 or mazé dissonance, verb, translate or mazé sokto hosúri tuwon. 46 or mazé ceasefire, translate or mazé hoijja fasad larái bon gorón, iba noun. Tóile 47 mane intimidate, verb, translate or mazé domki don. Tóile 48 or mazé threaten, verb, translate or mazé iba ye domki don. Tóile ebar 49 or mazé de cease, iba translate or mazé iba noun o verb o bon óiye, en hoó de ibare. Tóile 50 or mazé urge, iba verb, translate or mazé zur di hoón. Tóile 51 or mazé saiyum de condemn, iba verb, noun, translate or mazé hosúri daon. 52, halt, adverb, translate or mazé etiya tiya gorón. Tóile 43 mazé irritate, iba adverb, tóile ferecani gorón translate or mazé. Tóile 44 or mazé ignore, verb, translate or mazé dekí no dekí fán gorón. Yáni saibar agottú onora channel o subscribe gorí diba. Uggúa uggúa like goillé onorattú tiya hono foicá diya no forer. Please onora.